Ha, hangi koruma? Onların koruması mı? First time, İlk President, defa kullanıyorum. Sayın no Cumhurbaşkanı. security. Yani korumasız kullanıyorum. Arkada koruma yok mu? No bodyguards behind us, biz Prime varız. Minister. All right. Oh, there is a camera too. Fatma'dan iyi koruma olur ha. Evet efendim. Nasıl? How do you like the design? No, of the really, conference? and you know everything there, very, you can drive. Yani orada Yeah. her şey, There's Turkish and there's also English. hem Türkçe hem İngilizce orada Yes. açıklamaları da var. Çok güzel bunlar. Sana göre. Just for you, you know, just Yeah, alhamdulillah. I'm surprised you trust my driving. yani benim sürücülüğüme güvendiğinize biraz şaşırdım diyorlar efendim. Vay. Why should I be I surprised? hardly drive, Yani çünkü çok fazla araba kullanmadığım için. and we drive right hand. Ve biz hep sağ tarafta, sürücü sağda Ha, olur. bir de ters. İngilizce. So let's get off now. Hadi inelim diyor. In fact, Aziza asked me, do you need to drive? What can-" Aziza da sordu bana, yani emin misin hani kullanmak zorunda mısın? When she doesn't trust me. O bana pek güvenmiyor sürücülüğüme. No, because but I drove when I was teaching at Georgetown in Washington. I drove, but very rarely. Ama çok nadir My brother- vesileyle. Ses duyuyor musun? My brother, you don't hear anything, right? Do Yeah, you hear anything? It's really. very It quiet. is very quiet. Evet, çok sessiz. And you see the front, Ya. fantastic. Yani önü